lelo, kep arni abangke nangtum chonghong thong, labangso asong abangke nang. Hey guys, kadokave anta mephun melang kedo pini alam kan ma hedi prekjak isi birta keni lapen isi sodak dak abirta. Kopima tangte hedi ilitum Karbi Anglong puthot party mate rat chari asong akimi klangthuji Amreng Thetan lapen komantu tangte non nangkeleji date 10 mate niphai kep arni komat atumsi party kimi kesengji lapen komat atum amonitsi party kimi mate rat chari asong akimi apaklang ma tangte kadokave ta chinilo alangliphan ke hedi kibi kichi aklimang pha riso ejang sarpi sarpo same Karbi Anglong atok ano same chinilo komat apot Angtong Engti Kathar alanglitum APHLC pen che-osi non abangke kaprek party kimi lapen song kimi rat chari asong alanglitum amahang kapathekji aphan non kevangji nikep mate tarik kep arni labangso la August chiklo alanglitum amahang pathekpo. Lasi labangso vlog pen nangtum kecheng pen jut nang ano te chinipo lapen langtanglo pute please pen like, share, comment, subscribe an pivekpo pusi ning thelo. Neli Rongchitim Official YouTube channel aphanta lapen kadokave anta ning thelo. Neli Rongchitim Official YouTube channel ta ansose angsong keledunji aphan pu. Tangte lang-ik nang kecheng pen jut. Convening Committee for Political Convention pusi pulo. Non kevangji itum convention kephaji do, laso kapachunji aphansi la isi a committee nelitum senglo. Si pini labangso amei along itum kachetong ke dak akehai Robindro Rongpi do, akehai Saising Rongpi do, lapen akehai Rasong Rongpi do, anpar tame akehai Longmendar Ronghang. Labangso committee along dolang, seta pini heloving heloving pen abang nelitum hang monte dolo heloving ejok, lasi nelitum dak Diphu tebok kerai kedo atum aphansi nelitum chethachotlo. Setame pini jasemet akenang abangke athepi kepangdak. Si athepi kepangdak alamthe abang lahelo. Karbi Anglong arat non la kevangji Paipai achiklo kep arni, mate 10th of August 2026. Labangso arni abangke rat chari asong akimi karjap kesom abang keponlongpo. Matangte political party akimi karjap abang Karbi Anglong arat anpar tame ilitum akhei aphan nangkachingsamdun mate nangkarchakdunver Karbi Anglong pen nangtan sitame dopik, alangtum sitame laso karjap abangke theponlongpo. 10th of August mate Paipai kep arni. Lapen labangso kaparjapji aphan nelitum isi a-convention kephapo labangso arni amatlo, la Paipai kep arni amatlo. Isi a-political convention abang nelitum phaponpo. Labangso political convention along dak jasemetpet abangke APHLC pen neliphan abangke nangterek thiplo. Lapen ladak aning kangsamse atum kedo-an, ladak keklemdun akatora ke atum an arpu anghoi chohangdunbom ta kelongdunde atum an, aman apeng chelongdunde, keklem kedamdunji angkrak chelongdunde, matangte aning kethe pen, halabangso asong aphan aning kethe pen hapadun nangkeman abangke aning kethe ateng kalidet pu lason kamatha atum an abangke labangso convention along chetongdunpo. Anpar sitame pu akehai Robindro Rongpi, akehai Saising Rongpi, alanglitum a-batch mate alanglitum aphrang biar longri apharman kachesong ingtang kring pen karjap, alanglitum klem raprap raprap experience kedotang atum an, akaida kedo atum an, alanglitum a-batch pen sitame ongdung atum abangke non pen tame ahirjume abang nangpidun tang dolo, lapen halabangso sitame nangchetongdunji aphan kachesik dolo. Anpar sitame nelitum kedamtang arni Karbi Anglong Autonomous Council punon lapen Assam Sorkar punon anpar tame ha Parliament along keleduntang abangphu lapen abangpi atum an aphan sitame nelitum ahin pen kachingki kachethan do. Alanglitum non pen sitame labangso ahirjume Keklem me kedam me aphan abangke ahirjume abangke nelitum along dolo. Lasonsi lapen ASDC jasemet pet socialist aru akehai Sarsing Engleng kejapon halabangso ASDC along kedo-an, alangli pen chenglok kedo-an atum sitame labangso a-convention along abangke nangchetongdunpo. Lasonsi penang an Hamphang asong along keklem kedam abangphu atum non Hamphang asong along klem pen non puthot hadak pen nangcheterek thusi non abangke rat chari asong along keklem kedamji aphan aning kehang dolo pu atum aphan an sitame nelitum ahin pen kachingki kachethan sitame dolo. Lasi nelitum ning kethe abang lahelo. Lapu-an Hamphang along asitin a-section aphan nelitum ahin pen kachingki kachethan padolo paterlo. Si alanglitum ahirjume jongsi dolo pulotangte keklem kedam abangke jakong abang chelongpo pusi nelitum ahin pen abang ning kethe. Si non pini ladak pherangke amei kepha abangke jasemet pet abangke rat aphan kachini. Lapen rat aphan kapachini. Rat kachini nangji abang lahelo. Athe kedamtang arni abangke rat atum isi ning kebi dokok. Regional political party abangke ning ketheklong ke avedetlo pu halabangso aning kebi dokok. Laso aning kebi ajoine si kedamtang assembly election along abangke jasemet BJP aphansi penang an atum abangke vote kebi dokok. Jo lasi non la regional party ingtangkring la rat aphan kapaklang abang kenang do. Lapen la-an beta kalilang, nelitum labangso rat chari asong parjaplo pulotangte nelitum detsi klemdetji, nelitum detsi kilik pathudetji, nelitum detsi rat do-an aphanta nelitum detsi pakroi unpo pu la nelitum matha. Nelitum akamatha abang lahelo. Dak kaprek kaprek regional party penang an dolang ladak, APHLC pen kechenglo, pen ASDC, Jotson Bey, akehai aro sitame do, lapen APHLC matha dobomlang. Si nelitum akamatha abang lahelo. Rat chari along, la nelitum kapaklangji rat chari asong along kedo-an atum abangke dopo. Lapen dak kevang avelang atum an aphan sitame nelitum ahin pen abangke chingki ponpedetji mane chingki damdetji pu abang mathathe. Nelitum abang lake flexible si dopo. Nelitum akamatha abang lahelo. Regional party kedo-an abangke lake nahok pano pu pano pu pano isi apeng along kedoji aphan abangke nelitum ahin pen bor-i ponpo lapen kilik abangke chedandun pamesi national political party matangte khei longri aphan kachemathathe lapuson rat chari asong aphan abangke dak Karbi Anglong along ke achethe kapavang longleji aphan abang nelitum ahin pen labang bor-i ponpo. Jo lapu labangso alam rat aphan kapachini kangtung lapen laso alam rat chinilo pulotangte non la kep arni, laso asong kaparjapji arni abangke Karbi Anglong arat kedo-an sitame nangkachetongdun nangji kenangsot, ahirjume nangkepidun nangji kenangsot, lapen ning kethe pen kedo kenangsot pu abang nelitum puthot one choningri tung. Kali pulotangte ilitum alongri kacheraikomji lapuson a-pressure group lapuson ajakong abangke avedet thangjang pu lake BJP atum labangso akhei aphan achethok kedong hetji aphan abangke la-an sose si lake ajakong chelonglok pu jongsi ilitum ingtangkring a-regional party jongsi ave matangte regional party do-an angbong ilitum jongsi akacherap ave, jongsi ilitum ning isi ingthin isi laso bangso ave pulotangte lake BJP atum Karbi Anglong pavir ke an sose si lake joitum chot ke lake. Jo laheihui mathasi nelitum laso akamatha pensi nelitum kengkan nangchejorlo. Lapen nelitum kopipi akamatha pen, kopipi a-principles pensi nelitum labangso asong kaparjapji ma laheihui abang nelitum kep arni si nelitum angton pen isi pen isi rat aphan kepachini ponpo muthe non pini abang Rat aphan nangkethan kangtung abang lahelo, ning kethe pen kedo nangji pu abang lahelo. Labangso asong kedamtang nelitum keklem kedam along konat natsi akelet kedo ma, konat natsi nelitum akelele kedo ma, laheihui an kachingkrung pen non puthot kengkam kimi kachejor thuji aphan abangke kamatha dolo. Jasemet pet Samphang asong pen kopuson a relationship si kachibi nangji ma, lapen keklem kedam ahut rat pen kachingki kachethan koson nangji ma, labangso asong aphan nangkejongdun, nang-criticize dun, hala puson abangphu abangpi, hala puson asong atum pen mesen pen kosonsi kachingki kachethan thekji ma, laheihui amon sam kevanji aphan an abang nelitum ahung kachesik tang dolo. Te pini abang lake athepi alam chethan chotlo. Isi pen isi abang nelitum kep arnisi nelitum ahin pen la political convention arni, song kaparjap arni, halabangso arnisi nelitum isi pen isi abangke than pachini ponpo. Seta pini amutpi athepi kapangdakji alam ke lahelo, kep arni abangke lake political convention abangke paponpo. Ladak kachetongji asong mohet jongpon-etlo. Labangso arni amatsi rat chari asong mate political party ke amahang thekpo. Pini rat akachini nang abang lahelo. Lasi ongdung atum kachonghong phrong komantusi song amahang thekpo ma, komantusi political party amahang thekpo ma, kachonghong phrong atum abangke pini la klardak pen kechini melo, kep arni abangke nangtum kachonghong phrong labangso asong abangke lake langponpo. Lasi